Right, so shosho mfuthinga rosesibona ishosha ngazi ngayithanda le nkulumo yalensizwa ngoba yenza ukuthi si-understand isimo esibhekene naso ukuthi kahle kahle abantu sitira nabantu abangafuni ukuhamba ngoba kahle kahle bathi mabeshiya emazweni abo bashiya bakhohla balanda imindeni yabo babuya bazohlala la, so now it's very difficult for them ukuthi babuyele emuva cause abanye babo bagcina 40 years ago emakubo, so uma that's why begoloza even ukuhamba cause abazi bazobuyela lapha. So lonto leyo isenza ukuthi si-understand inkinga esibhekene nayo ukuthi labantu laba bazolwa ngayo yonke impilo yabo ukuthi cha asiphindile emuva, not only because abafuni but abazi bazobuyela emuva babuyele kephi cause abanye bayoba amakhehla bahamba bebancane bafika la eNingizimu Afrika. So singathi wena ilayele video khona uzo-understand ukuthi inkinga esibhekene nayo inzima kangana. MaZimbabweans lonke eliphila ngaphandle kwelizwe ngabe se-America, UK, China, Australia, Ireland, South Africa, Botswana, Namibia, Zambia, South Arabia, wherever lapho khona ezilongu ngekho eZimbabwe phila kwelinye ilizwe. Bafethu, i-situation ube ngithi isiphithiphithi lesi se-South Africa lesi ngicela lisithathe njenge wake up call. Amathuba omsebenzi bafethu eZimbabwe mancane kumbe ngithi akula amathuba omsebenzi eZimbabwe. That is the reason why abantu be move from Zimbabwe besiyadinga imisebenzi kwamanye amazwe. But the biggest mistake that we are doing as Zimbabweans ukuthi singafika kulawo mazwe lapho siyedinga khona ukuphila sesifuna ukufika sibe ngabakhona sesikhohlwa ngeZimbabwe and asafuni lutho oluhlanganisa leZimbabwe. Yikuthola abanye abantu bazi bethathe lemuli zabo umuntu athutha abantu abakhe bonke sefuna ukuhlala labo khonapho abafundise khonapho akasafuni lutho nje oluhlanganisa leZimbabwe. Then mase kuvela izimo ezinjengalezi umuntu uyabe ngasakwazi ukuthi abambe ngapi. Khathesi kunje baningi abafowethu abastaki lapha eSouth Africa abanesifiso mpela sokuthi ngaba yabuye ekhaya, but abantu bangikhonto ukuthi umuntu sele 30 years sele 40 years wahamba waye eSouth Africa angithi kodwa wahle wakhohlwa ngeZimbabwe. eZimbabwe akala lutho akafuyanga akala muzi akala lutho nje angalikhomba uthelelo ngolwakhe eZimbabwe because yena wahle wathi ephuma eZimbabwe wahle wathi akasafuni lutho lomhlanganisa leZimbabwe. Isimo sesinje njengalokho kuseSouth Africa kathesi umuntu kasakwazi ukuthi abambe ngapi, uyabona. So bafethu i-reason why kumele siye ngaphandle kwamazwe mawungazibona uphuma ngaphandle kwelizwe kumele ube wazi wena uhambela ukuyatshintsha isimo sakangakini isimo sasekhaya, uyabona. Konke okutholayo imali oyitholayo invest back home so that uzojabula ube le reason why kumele ujani uzibuyele eZimbabwe. Abanye abafowethu kathesi asikho ukuthi eZimbabwe abafuna ukubuya bayafuna sibili ukubuya but uyazibuza umuntu ukuthi manje eZimbabwe ngiyafika ngiqalele ngoba umuntu wadlala ngesikhathi izinto zivume ihola imali yakhe konke ku right wasithe ukuthi hayi mina vele sengithatha abantu abamsesizidlalela khonapho okweZimbabwe fokofa safuna lutho okuhlanganisa leZimbabwe. But kathesi abantu yabona ukuthi singaphi kathesi ke manje uyathina abantu anuzobasaphi bafethu ngazi ube ukuphi lapho khona yebo kungabe kungalama attacks kungelani but woba kwazi ukuthi awukho elizweni lakho kumele uhlale ukukhumbula ukuthi angikho elizweni lami whatever nguthola I must invest back home so that isikhathi lesi esinjengalesi masifika sinithole ngi-right ngoba abantu aba-investile abalezinto zabo kathesi ekhaya ngiyakutshela bonke vele bazibuyelile ekhaya bazihlalele ekhaya bakwazi ukuthi angeke ngihlalele kube lokho ngimatshelwa ngitshela ukuthi hamba kini what but laba abakhe besithi hayi bafethu thina sicela ukuhlala kodwa yibo labo abantu ukuthi wahambe wadlala ngesikhathi, uyabona bafethu. Amazwe la esiyakiyo asiwethu asoze futhi afaka wethu. Don't ever go there sufika khona ngale sufuna ukuba ngawakhona uyiko ufika khona nxa isimo sesinje ngale zibuze ke uyabamba ngaphi ke kathesi, uyabo uyabamba nga. It's not like ukuthi wena empilweni yakho lokho for the past 30 years awukwazi wabamba imali yakho uyibamba but wena uprioritize ukuthi ngono wena lemuli yakho liphile kulelo lizwe likhohlwe lihle lisayine total. Abanye bathi besuka leZimbabwe bazi bathengisa lemizi thengisa imizo akasafuni lutho lomhlanganisa leZimbabwe. Khathesi makunje kathesi uyabamba nga bafethu. It's just a matter of time woba kwazi ukuthi ilizwe lapho khona asilo lizwe lakho. Konke okutholayo kuthumele ekhaya, konke okutholayo ilungisisa isimo sasekhaya. Isimo leso wasibhalekela silungisise ukuze wena create environment wena oyifunayo yona le oyilanda khona ngapho ilungise back home uzi-investele kuhle unga-invest lapha eZimbabwe ungazi-investela kuhle uyaziphilela clean uziphilele mnandi. Khathesi kuyini kwathi sabafowethu ngabe philele ukuthi wabetoyitoyelwa bezenzakana abantu abangakwananga emakhanda. No bafethu asiphaphameni asivuka mntu omnyama vuka daki vuka Mzimbabweni.